Pemirsa Kramo Banjar Tebe, Desa Adat Jimbaran, Kuta Selatan, Mederbe Dreste Siat Ye. Tradisi punika kamargiang nyabran warse nemonin rahina ngembak geni, sane kapercaya si de nyomnya sekancan male ring buana alit miwah buana agung. Klian adat Banjar Tebe Iwayan Eka Santa Purwita Ngwadarang siat yeh wantah pinaka rekonstruksi saking budaya krama Jimbaran saneduk rin sering mepelalianan toyo ring segara sisikau miwah kangin. Eka Santa Purwita ngaptiang melarapan siat yeh sekancan male ring buana alit miwah buana agung side kasomia. Edan ring dresta inucap kadulurin antuk nunas toyo ring segara suung pantai Jimbaran miwah nunas toyo semer pura kayangan jagat ulun sui sahe campuan air tawar miwah toyo segara. Sekadi kauningin tradisi siat yeh sampun munggah dados warisan budaya tak benda oleh Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan saha maduwe hak cipta saking Kementerian Hukum dan HAM. Ring penyarengan satak diri anggota seketruna miwah sawetara 300 kramot tradisi rajak makolaborasi tur transformasi informasi indik budaya irika. Ya diastun ring galai mangkin nenten praside maadu ritat kala nyepi Banjar Tebe kantun kekiras pisan antuk ngelimbakang restu puniki dados festival budaya siat yeh sapisanan angin galah kreativitas majeng yuwana miwah kramane. Parwato Bali Pos Nguningayang.